Así. ¿Cómo quieres hacer la fogata? Quiero así. ¿Y qué es eso? Así. ¿Ese es con muchas maderas? Papi, no, po. Así. Ah, vas a soplar con un cartón. No, sí. Con cartón. Así. Ah. Ahí tenemos nuestra fogata, ¿cierto? Papi. Papi. ¿Qué, No. mi amor? Ahí. ¿Quieres que grabe la fogata? Papi. ¿Qué, mi amor? Pague la luz. ¿Dónde está la bebida? Esta. Haga un salud. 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 ¿Me das? Sí. Un poquito, ¿ya? Sí. Para compartir, ¿cierto? Sí. Papi. Ah, está rica, ¿eh? Papi. ¿Qué, mi amor? Sí. Oh, ¿estás jugando con piedra? Papi. No, no, por acá tenemos las piedras, mira. Mira aquí. No. Yo quiero así. Sí. Oh, ¿y quién tiró esas piedras? Yo. ¿Te gusta jugar con piedras? ¿Y dónde dejaste el caballo? Ahí está. Ahí está, trae el caballo, ¿cómo lo dejamos solo? Dejamos al amigo caballo solito, vaya a buscar su caballo. Y póngale música al caballo. ¿Ya? Papi, la tomé toda la vida. Ya, mi amor, gracias. Ven, anda, vente a caballo. Tú ponele música para que ande a caballo. Ya. Ya, anda a caballo. Eso. Vuelta. Muy bien, ¿te gusta andar a caballo? Oye, el caballo pesado, no se queda tranquilo. Ya, dígale chao al caballo. Yo caballo. Tíreme un besito. Yo te amo. Agustín, yo te amo. Sí. ¿Tú me amas? Sí. ¿Quién te... ¿No? ¿Estamos ahí? Ya. ¿Quién te cuida? Cuidado que eso está caliente. Papi. ¿Qué? Si aquí está la fogata que hicimos con Titín, pero está caliente, no se toca. ¿Puedo ver, por favor? Ya, yo te levanto. ¿Quién te cuida? La papá. ¿Quién te cuida? La papá. Pero mírame. ¿Quién te cuida? La papá. Te amo.